TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligiraliwa n'ebigori byonsi omwanchani omoligereria on this TV asoma goroboyo nagukwaniria asiritaria Yesu nga mbiyore nainde nomoroberia oyo okoretwa noyo mino omobasta Godfrey Okari omoroberia bwa mabera anyasai onigo na kwariganiria asoma goroboyo gatochiko sangamo naye amarika machenu elire nyasaye anyara ko bagago sesenia asoma goroboyo iga igona kwariganirio yo minto nandonse pia sole asengencho yoko sanga amarika machenua anyasai tikato saba asengencho yogo sanga amarika machenua nyasai nyasao itomu yambi ya mono asengencho yoli bagali yana ndewa toira asoma goroboyo iga asengencho yege pindi ekeiga kia mabera nyasai bono nyasai iralibaga igoro asamarika ya kutoko sanga na wetera aseritari omwana Yesu Kristo oyoro motoli twasabire. Amen. Ase amagoroboyo iga igongane tito sangamo naye oyo minto omoligereria korwa samarika machenua ase gitabu kia Yeremia 29 tochake no moncherero oyo 11 togende goiko moncherero 14 amariko amachenu nigago kwana iga nakinje nimanyete emeroberio mbwate asemore emeroberio yobuya na omorembe osetali eyamabe na emeroberio yokoba ogosemeria asa matuko aino agochigocha elio namonda ngerie mochiche asende mosabe na inche nimba igwe namondiye monyore komora ndiye nechinkoro cheino chionsi nche omonene na atebire iga namondiye monyore na inche nimbairanyerie amayaino nimbasangererie korwase ebisako byonsi nechinsemo chionsi ase nabasereti gochia mbalete gocha ase nabarushetie nkabaira ase obosumba nelio naliringalale nyasaye asoma goroboyo iga togonetiko sangamo nayo yo mintone andonsi asole ondigereretie ontegererete tonyare gosangamo naye ring'aniri twasomire korwa ase gitabu kia Yeremia 29 twachaka no moncherero 11 kotirimbuka goika omoncherero 14 nganetie nkwanere igoro nyasaye namanyete omoroberio omuyabwate asobogima bwao igoyo minto no morigereria asoma goroboyo iga ningane tigo kwana monaye nga nyasaye nabwate omoroberio muya asengento yobogima bwao oyo minto ne omorigereria igo ekeroto korigereria marika ya machenu abana ba Israeli bayire tu asomo tyo papel bakamenya asobosomba asemia kemenge bakaba bacandege taroro bakaba bakumia bakaba bagwetera mangana arenga makongu bakabande bagayika bagakwomoyo bakabande bagayika bagatebanga omonene tabarengerere timangana maya lakini nyasaye wetera asomo banio Yeremia akwana nganigo arengerere tia mangana maya goseniga oberere tia mangana maya asengencho Israeli abarenga asomo tiolio opete nkide dego kwana obabeli nkide dego kwana igode dego kwana nga nyasaye agakoro robeli wokorushia aba Israeli koru somo tiolia akuchiororo
oinoro moroberi Nyasaye abwato moroberi omuya bwokorusha Abaisraeli korwa ase obosibwa korwa ase obosumba ase bare bachandegete ase batabwate omorembe ase batabwate obwanchani ase bare batare koragera buya ase barenge babwate omondoko babwate omoisugusuima ase obogima bwabo igontegete gokwana asomagorobo yo igango yo mintono morigereria inga Nyasaye nabwate omoroberi omuya aseng'encho y'obogima bwao aseng'encho y'abana bao aseng'encho y'emeroberio eyao eyorobereti aseng'encho ya mambia nintegete gogotebia yo mintone oyo ntegererete ng'omonene nigabwate omoroberi omuya aseng'encho y'obogima bwao nakiyare koba buya asomagorobo oyo iga oiguring'aneri Nyasaye gokwana wetera asomobani oye Yeremia ing'a nabwate omoroberi omuya nabekonyarekana ase obogima kwayaeteire amang'ana amakong'u mpaka goikira ase gwakura omoyo ande koirananire ande kwang'usire eriogonywe ande kwang'usire engori bweng'ente ase omogorobo oyo iga ning'aneti gokwana amo nayo yo mintone ng'a Nyasaye nabwate omoroberi omuya ase eng'encho y'obogima bwao igagoteba nigabwate omoroberi omuya bogokoiraneria amayao nigabwate omoroberi omuya bogokoa omorembe nigabwate omoroberi omuya bogokoirania na gogosesenia ekiagera ere nigaganeti abantu baye banyare komenya ase obuya na ase omogoko igo ase omogorobo oyo iga ning'aneti gokwana amo naye nabekonyarekana ase obogima weteire amang'ana amakong'u nabekonyarekana ase emeroberi yao teragochira buya buna kero kende oganetie lakini ndete gogotebia oyo mintone ng'omonene niga akorobereretie amang'ana aya are amaya ntegerera oyo mintone ngote nkwana amo naye ase omogorobo oyo iga omonene niga agwanchete buna wancheta akamotoma Yesu Kristo agakwasa eng'encho ebyo byaito nigabwate omoroberi omuya bwogototoria korwa ase ebibe konyoto ekonyeire korwa ase ebibe konyoto abeire ang'e n'amakweri akamotoma Kristo agakwasa eng'encho yaito ende tonyare konyora omorembe tonyare konyora ogotoreka korigwa kare na kare nakiyare koba buya oyo mitone oyo ntegererete ase omogorobo oyo iga ng'a Nyasaye nagwanchete Nyasaye nabwate omoroberi omuya ase eng'encho y'obogima bwao ase eng'encho y'abana bao ase eng'encho y'emeremo eyi ogokora ase eng'encho y'ebiasara ebi ogokora nabekonyarekana ase ebiasara kwabeire orora ase emiaka emengi betari gokina andage goikira omoeri kwarorire ng'ati bigokina rero iga nitete ngotebia oyo mintone ng'a Nyasaye nabwate omoroberi omuya bwogosesenia abwa ase ebiasara ebi obwate omonene atene namo naye nakoretera abantu abakokogoria nagokote ebiasara ebi biao binyare koba bikogenderera nabekonyarekana weteire amarwaire mpaka goikira ande gwakura omoyo watebire ande ake Nyasaye tabwatie amaya ase obogima bwao nintegete ngotebia oyo mintone oyo ntegererete noyo ndigerereti ase omogorobo oyo iga Nyasaye nabwate amang'ana amaya ase eng'encho y'obogima bwao ayetiga gokwa omoyo ase esabari eye nigatebe ng'a mondigie ng'a monyore nintegete gogotebia oyo mintone ase omogorobo oyo iga goika tomorigie omonene ase chinkoro chito chionsi nere otebire goika tomonyore nintegete ngokwanera ase omogorobo oyo iga ng'a Nyasaye oyo ore igoro mono niga ang'e mono amo n'obogima bwao naende nigabwate omoroberi omuya ase eng'encho y'obogima bwao nonya nase emeremo eyi ogokora nonya nase ekebarua eki ogokora Nyasaye nigabwate omoroberi omuya ase eng'encho y'obogima bwao naye konyarekana ase obogima gose ase enywoma gweteire amakong'u mpaka goikire gwakura omoyo watebire ande onyare gotama korwa ase enywomo ande ake omosacha oserire omong'ina oye lakini ndete ngotebi ng'omonene nabwate amang'ana amaya aya akorobereretie ayo oyo mintone
oyo ndigere tia soma gorobo yoiga endo yoka kwanire tonyale komorigia ase chinko chonse ngana intwe ndonyale ko tokomo saba ne nanyale ko bagago toywa na nanyale ko bagago toiraneria igo yo mintono yo ntegereta na no yo ndigeretie ninde dago tebye ngomone ni gagwa nchete akamotoma Yesu Kristo agakwa somo salaba asengenjo yao igabwato moroberio muyabo gotoria na gokobo gimabori bwa kale na kale na sobo gimobwo wetera na samangana yo wetera Nyasaye na bwato moroberio muya wo gosesenia Nyasaye na bwato moroberio muya wo ko morembe Nyasaye na bwato moroberio muya wo gotenena monaya senyuomo Nyasaye na bwato moroberio muya wo gosesenia abana uba obasome buya amugako yu anyore mereme miya gonyare komenya sobogimo buya ekere Nyasaye ni gabwato moroberio muya asenge nchoyobogima bwao na asenge nchoyobogima bwane tenena somo nene na cheki na kiaboronge mosemeri Nyasaye morigi Nyasaye sobogima anyare gotenena monaye anyare go kwegerera asekera ringana lyo gwetera lyakoberera ndakeri kongu otanyare konyara nindeda otebia na Nyasaye na bwato moroberio bo konyarira ringana lyakoberera likongu akoruse liororo elietalia orinyare lietalia Nyasaye linyare kobaliko bakwa nindeda goteba ngaki andake kwarigirie nyuma yasenyirayo omose koria oyo ndigereretia soma gorobo yoiga kwaberera senyuma yasenyire omusacha oria ye kwanywa miraba kungu bagotama nindegetengo tebia soma gorobo yoiga Nyasaye na bwato moroberio muya asengento yenyuomo yao Nyasaye na bwato moroberio muya asengento yabana bao Nyasaye na bwato moroberio muya wo konganyerie mechando ekwabere go gwetera sobogima Nyasaye anyale kobaga gosesenia haleluya Nyasaye na wantete Nyasaye na wantete yo mintono yo ntegerete ndedo te mobake Nyasaye sobogima bwao ekiagara koruserio bosoku abantu bago kwanire bobe abantu batebye tokogenderera abantu bateba korobereria yaramabe lakini asoma gorobo yoiga ndete go mbwato bororio boya sobogima bwao na Nyasaye na bwato moroberio muya asenge nchoyo bogima bwao tenena asomo nene mosemeri Nyasaye nero rakoruserie mechando ekelenero bwate moroberio muya asenye nchoyo bogima bwao ayotene na asare elenigago koruserie mechando ayotene na abana ba Israeli ekera bayeta asenya nchembaliri bakamosemeri Nyasaye tiba abanyetenge nyanchembaliri ni atekegati enjira ne kole kororo bamboke bagende ngumbuye ende kolende asenye nchoyo komosemeria ekera Nyasaye balen ababwate moroberio miya asenye nchoyo abana ba Israeli agatenkera asenya nchembaliri nikinde tego kwana asoma gorobo yoiga nabe konyarekana weikiro mweli asobogima nabe konyarekana nga asemerobeli yao morobeli onde toyo nyoriro gwancherwa gose kwanyoriro gose stoni gose go ikereire ekioroberetie nintege tego kwana monayo mwanchani wa mategerali nga Nyasaye na gwanchete nerabye kora ora koruserie mechande iyo nerabye kora koruserie maruira abo na baba ko bago kwanire bobe asobogima borio menyete wetero botakobo nene abantu bago kwanire ngaye togo kora kende ninde tengo kwanira asoma gorobo yoiga nga Nyasaye na bwato moroberio muya asenge ncho yobogima bwao Nyasaye na bwato moroberio muya asenge ncho yali owetera wetera mabibo wetera maroro andake weikire gwatebye nga Nyasaye tabwati moroberio nde muya asenge ncho yobogima bwao nintayo dago tebyo yo mintone nga Nyasaye na bwato moroberio muya na bwato moroberio gotoria andake kwanyura maruba kakwebire andake kwabera sobotomani andake kwabera sobonyaka nintayo dago tebya andake kwabera soboibi andake kwabere kebagege kongo
tengo tebyo yo mintone oyo ntegerere ta soma gorobo yo iga oyo ndigerere tiase kurwase TV ya Ndizi TV nganya sae na bwato morobelio muya wo koruji korwa soko iba wo koruji korwa soborogi wo koruji korwa sebitina wo koruji korwa selibero wo koruji korwa semechandelio wetera omanene na bwato morobelio muya wo gotoria ntegerere ngotebyo yo mintone nganya sae na wanchete na bwato morobelio muya asenge nchojo bogi mabwaye moenya sao bogi mabwao anyale kobaga gokora asobogi mobu menyere toyo mintone mambi yao nyasao ye manyete mambi yane nyasao ye manyete nando to manyiringa na bwato morobelio muya asenge nchoja magimaito tiboita to inanana haikera nyasae na manyeto bogi mabwao nande go ikako rushelie mechande yo kwareire go gwetera munarusherete abana ba Isiraeli ekere ba eterete mechande menene ekere ba eterete koimurungania bagaetere nchara bagaetere mechanda ali asobosomba kole nyasaye agatwara morobelio muyabo korusha ba Isiraeli kuru asobosomba na yerero iga asomorogo mogorobo yoiga nyasaye na bwato morobelio muya wogo korushi korwa semechande yuguheteire korwa samaro ira yuguheteire korwa sogo chayo guguheteire nyasaye na bwato morobelio muya wo konyo bogima bwao nyasaye na bwato morobelio muya wo kobwenyo bogima bwao lioka onyale komorigi nyasaye nenkoro yao yonsi tebirenga morangerie nere nago itabire murigie na ngatomonyole ekiagera nyasata getaba ko murigia nyasaba ta getaba ko morangeria ene nyasanya le ko bawo goitabira igwayo mintone ayo ntegerete ndede wote bingo monana wanjete tigo nyasanya le ko bawo sesenia asoma gorobo yoiga ona chekina kiaboronge nyasaye na bwato morobelio muya asenge ntire bogi mabwao igonte de gosabamo naye asoma gorobo yoiga ori kwana chire kina ayom aye wetere mechando ningane tinkwana monaye tiganga tunyale gosabamo naye aye kwana chire kina yogotoleka ntede gosabamo naye tebala nyasaye na chira sura asoma gorobo yoiga ncheno monye nebibe na nachire kina yogotoleka seri tukeli gochakela lero kogendera monene nyinyole asoboruti bwao onyale konda wetera asomoiko korubono wikakale na kale amen tigansa bamo naye aye weteire mechande menene ntete go sabamo naye ndete oramboro kaboko kwa go chase TV nsabamo naye nasaye na korangeirie na manyira abange mbaro baeteira mangana mabibo bakaba ikirase bakura moyo muna abana ba Israeli bakweto moyo rasoma gorobo yo na tomire lingana liao ligoteba nga nyasaye no manyete emerobelio bwata saba Israeli merobelio bwata saba nto bao ni Yeremia omoneno onena sabiro okobweniwa na sabiro maneno okobweniwa samagima y'abantu bao na sabiro otoria imasa abantu bao asemerobelie mekongu bagwetera omaneno ye chenchie gochakero magorobo yo gwikakale na kale meya manyinga Yesu oyoro motori tu asabire oyo mintone omorigereria oyo no mosombo okulukuwa Pastor Godfrey Okari igonde omwana bwongeri igonkoro chinsemo chiaraganga igonkorandie kanisa alia mugumo ekoro Emmanuel Baptist Church litukoria mambi na kwariganirie tonyare gosangamo naye asomo chioria na inde igotogo chaka omurubito saa 3 tuakora chije sano nemo nenusu asebalia baganetie go supporting epindi ke kia mabira nyasaye ntagete monena nyare ko basesenia asenge ncho yege pindieke igo ntagete nyasa basesenia bayigore chinchera ende kenyara ko bage koche ke ko bachira sembeo asekinga kinga munechiga enamba yani nigere esiro isano na ibere esiro isano nemo isato esiro isato isano na isato ibere isano na isato no monene bwemeganda anyale kobaga ko basesenia mbiya mono wiki ndego chicha
Nyasaye anyale kobamo nainwe korubono wikari tukulinde buneliga asomokoroga munoyo ense monenusu wikachi nsaibire mbiya mona ase ogontegerera Nyasaye anyale kobaga kobaseseni mbiya mona